Shofera Nibiki kubwoba bukwiye. Barimo kumpiga abanyabugo bamereye nabi. Hari umukobwa urimo kumpiga ashaka kugira ngo banse umutwe. Cyesha umutwe. Ivyo ni bikurikura vuba. Ari umuntu umva arimo kumbeshyira ngo yamaye kiraka ngo amafaranga ngo kugira ngo mwubakire urukuta. Ngo none sinarwubatse kandi ni ibintu by'urwango ariko nziza gusa ko ndi umunyamahanga ngo nturuka mu muhumuro. Icyo cyanye nakuziza. Kuri umunyamuhumuro. Uzukuna abanyabugo batuzira. Terengure. Si wewe binakubana. Umva ibeshu nyegere umva nkubwire. Ndakubwiye ngo ndakusatura mutwe. Ndakusatura mutwe. Yawa mugabo we ibi bikoresho nivyo kubaka sivyo kugwanisha. Subiza hasi. Huyu papa ni escrow hatari. Mimi natafuta mtu matanijenga kibambazi bana nambia muhumuro kuna watu wabie. Huyu mimi namuleta mimi namtosha kula mnapa franga zangu hakunijengea hata na nikampatia franga akaenda na hakunijengea. Umva nkubwire untanu nkuzi wowe. Nakwambia angalia video. Ile video nilimkamataka na hayua hata niko namlipa franga zangu. Tuko tunasikilizana atanijengea na shabipenda kama si ni yeye atachijengea. Huyu si wewe. Wowe ninda guha uburenganzira ndibwo kumfata video utansabye uburenganzira. Ikarana guhana mahera biraboneka. Urabizi ko abanyamuhumuro ndetse n'abanyarusange ntidusanzwe turi abavandimwe. Ndabizi. Ubu kanu gakobwa dufatanyije ubu katunanira. Umva tugafatanyije ko nta muntu uranga tukakupita tukakazengazenga hano. Ngo kubera uri umunyamuhumuro nanje ndi umunyarusange ndagushigikira mu makosa. Tunasikia buzi yake. Hakuzura besha uduteza urubwa muri kano karere kose ngo baduhora aho tuva. Je mfatanya n'umunyabugo kwitwarira. Ndagushengeza imbere ya polisi. Nta soni. Ibintu ni bibiri. Urasubiza amahera y'abandi cyangwa uje kubaka urukuta. Kama binamushinda mienda bakia pa polisi tatulamula. Leo mimi na wao tatoka hapa. Mie.